Ngakon. Ngaji lakon. Fafaruilau. Itu pada waktu itu kalau nggak salah dikatakan jahiliyah modern. Jahiliyah modern, jahiliyah yang sudah modern. Sesuai dengan perkembangan ilmu pengetahuan. Beliau tidak sanggup karena beliau merasa tidak mampu. Beberapa bulan kemudian ditemui lagi secara gaib oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Beliau tetap disuruh membenahi umat, membenahi moral, membenahi keimanan manusia yang kala itu sedang bejat dosa keimanannya. Di akhir cerita, di awal tahun 63 beliau ditemui lagi. Ini agak dipaksa dan diancam. Kalau tidak mau membenahi umat, membenahi moral, membenahi keimanan manusia, beliau disuruh menanggung dosa-dosa semua umat yang bejat itu. Seketika itu beliau demam, saking takutnya. Beliau bingung apa yang harus beliau lakukan. Beliau sangat bingung. Akhirnya beliau mencari inisiatif. Beliau membaca semua amalan yang beliau hafal. Karena beliau tidak pernah mondok sama sekali. Beliau mondok di Mojosari, pulang, disuruh pulang sama kiainya. Mondok dan disuruh pulang. Akhirnya yang terakhir di Mojosari Nganjuk, beliau itu disuruh kiainya pulang. Gus, saya ini jenengan ngaji dengan abai kiambak. Beliau terkenal tidak pernah mondok. Akhirnya beliau diasuh oleh ayahnya sendiri, yaitu Kiai Haji Ma'ruf. Kiai Haji Ma'ruf itu termasuk perancang dan pengarang tahlil NU dari Kedunglu. Walhasil, beliau setiap malam pakai sepeda pancal, naik sepeda pancal, sepeda ontel. Tangan yang kanan dimasukkan ke saku sambil membawa tasbih. Tangan yang di kiri memegang setir. Terus muter ke diri sampai pagi itu entah beberapa lama nggak tahu. Saya juga nggak tahu, ceritanya nggak begitu jelas. Terus pada suatu malam beliau itu ndelosor. Tahu ndelosor ya? Delosoran sambil bawa pulpen. Terus beliau tiba-tiba itu ada yang menyuruh beliau menengok ke atas. Beliau menengok ke atas itu bingung. Di atas genteng buka, langit sampai buka. Di langit ada warna jingga sekecil kelingking, sekecil gini. Kemudian warna jingga semakin besar, semakin turun, tepat di atas genteng rumah. Nah, sekarang rumah itu yang ditempati Gus saya, Pondok Al-Ma'ruf. Terciptanya di situ. Terus beliau itu bingung apa ini. Beliau berhubung beliau itu tidak berpikir itu, beliau bawa itu, kemudian warna jingga jatuh di depan beliau. Warna itulah akhirnya yang menjadi cikal bakal dari Sholawakidiyah. Apa itu? Tulisan. Tulisan itu terdapat di antara lembar Sholawakidiyah doa yang kedua. Di tengahnya. Yang bunyinya nas'aluka Allah wa bihi antuhrikona fil lujati bahril wahdah. Itu. Jadi insya Allah Sholawakidiyah itu soal yang hak. Sebelum saya menerangkan lebih lanjut, baiklah akan saya terangkan dulu apa yang dimakna, kenapa Wakidiyah namanya, kenapa sholawat kok enggak doa. Saya terangkan satu persatu biar semuanya tahu, biar lebih paham, biar lebih yakin untuk bermujahadah. Sebab keyakinan itu sangat diperlukan, kata Allah. Ana dzoni abdibi. Daul Allah dalam hadis kursi.
Ingsun mitur panyangkon hambaku. Panyangka atus keyakinan. Kalau kita meyakini sesuatu baik, yang akan saya berikan baik, kata Allah. Kalau hambaku meyakini sesuatu yang jelek, yang akan saya berikan jadikan. Nah, saya akan menerangkan, memberitahu kenapa kok sholawat dan kenapa kok wakidiyah, dan apa itu yang disebut ilmu wakidiyah. Insya Allah nanti kalau kalian semua santri-santri Bali Wadah itu paham, saya doakan mudah-mudahan menjadi ridha subhanahu wa ta'ala, menjadi anak yang soleh-solehah, anak yang bisa menghantar orang tua bahagia dunia dan akhirat, dan anak yang bisa menjadi pejuang-pejuang golongan orang yang bertakwa kepada subhanahu wa ta'ala. Pertama saya akan menerangkan tentang wakidiyah. Beliau menamakan wakidiyah itu bertujuan sesuai dengan apa yang didapat saat beliau mimpi gaib bertemu dengan Rasulullah SAW. Nah, beliau itu ditugasi untuk membenahi umat, dan saat itu umat masyarakat sedang rusak. Nah, beliau ditugasi untuk membenahi umat, untuk mengajak umat masyarakat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum beliau ditugasi untuk membenahi umat, beliau mencari nama yang tepat untuk setiap orang yang mengamalkan buah karya beliau. Berhubung beliau itu disebut Allah Subhanahu wa taala untuk membenahi umat, mengajak usaha kepada Allah, sehingga beliau menamakan wakidiyah sesuai dengan tugas beliau, sesuai dengan langkah-langkah beliau. Wakidiyah itu berasal dari bahasa Arab, wakid artinya satu, kemudian ditambah ya tak marbutoh, kemudian berbunyi kalimat wakidiyah yang artinya golongan orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Itu di wakidiyah itu. Jadi wakidiyah itu golongan orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Pengal wakidiyah itu. Sholawat. Kenapa kok sholawat? Kok enggak doa? Itu juga saking welas asihnya beliau kepada kita. Sebenarnya tugas beliau untuk membenahi umat. Sholawat. Kenapa kok tidak doa? Beliau menyadari doa itu pasti ada hijabnya, hurufnya keliru, alif lam mim. Kalau keliru itu justru dosa. Sedangkan yang ditangani beliau adalah orang-orang khususnya seperti yang didakwakan Yai Ridwan tadi, rusak, musyrik. Kalau orang rusak itu sulit lidahnya mengucapkan doa yang benar, sehingga beliau mencari cara bagaimana orang-orang yang rusak, orang-orang yang tidak tahu agama, orang-orang yang tidak tahu hukum, tidak tahu aturan, bisa selamat dengan mengamalkan buah karya beliau. Sehingga beliau menamakan sholawat atau digolongkan sholawat. Sholawat itu doa tanpa hijab. Sholawat berasal dari sholatan, sholah, yang artinya doa. Kemudian dijamakkan menjadi sholawat. Sholah dijamakkan menjadi sholawat, yang artinya beberapa doa. Terus kalau digabung sholawat dan wakidiyah menjadi sholawat wakidiyah, yang artinya doa-doa tanpa hijab dari golongan orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Tuh